SEFOPE sei aloka orsamentu dolar amerikanu 500.000 ba konstrusaun sentru formasaun iha munisípiu Aileu no Covalima. Sekretáriu Estadu Formasaun Profisionál no Empregu, Rogério Araújo Mendonça, sesta-feira ne'e, iha Parlamentu Nasionál hateten, husi Orsamentu Jerál Estadu tinan 2025 nian, sei aloka montante dolar amerikanu 500.000 ba konstrusaun sentru formasaun iha munisípiu Aileu no Covalima. Nia hateten, tuir planu no polítika SEFOPE nian, konstrusaun sentru formasaun rua ne'e hodi fasilita formasaun ba joven sira iha munisípiu rua. Orsamentu ba konstrusaun sentru formasaun rua ne'e husi OJE tinan 2025, ne'ebé aloka iha kapitál dezenvolvimentu nian. Kona-ba atu halo konstrusaun ba iha sentru formasaun iha Suai, iha Aileu, ida-ne'e importante tebetebes. Agora, polítika governu nian hodi lori formasaun ba to'o iha munisípiu. Entaun, duké ita-nia joven sira, wainhira hakarak atu mai partisipa formasaun, hotu-hotu tenke tun mai kapitál. Entaun, polítika ou planu orsamentu ne'ebé mak ita aloka ba iha tinan 2025 nian, hodi loke fila fali sentru formasaun ne'ebé maka uluk hanesan ita-boot sira hatene, Sentru Tibar, uluk mós tutela iha Sekretáriu Estadu Formasaun Profisionál Empregu nia okos, Sentru Senai Becora, Indimo, IZT. Entaun ita presiza nafatin sentru sira ne'ebé maka atu ba iha munisípiu. Aban-bainrua sira mós sai hanesan sentru sira Tibar, sentru sira Becora. Ha'u hanoin, orsamentu ne'ebé maka ba iha kapitál dezenvolvimentu ita prepara hela ona iha 500 mil e tal. Depois, enjeñeiru sira-ne'e sei dezeña, sei haree fila fali, tanba ida-ne'e la'ós finál ona, ha'u hanoin katak ita-boot sira akompaña. Buat hotu-hotu sei prosesu sei tender, husi ne'ebé mak parte kompañia sira ou parte ba iha, sira kuandu submete sira-nia proposta, la, se ita loke ona konkursu públiku, signifika ida-idak mai ho ida-idak nia plafon orsamentu. Enkuantu orsamentu tinan 2025 ne'ebé aloka ba SEFOPE ho montante millaun 8.4 resin, ne'ebé fahe ba kategoria saláriu vensimentu, bensin servisu, transferénsia públika, kapitál menór no kapitál dezenvolvimentu. Orsamentu ne'e ho nia programa maka dezenvolvimentu rurál no urbanu, funsionamentu dezenvolvimentu institusionál, inkluzaun sosiál, ho investimentu no diversifikasaun ekonómika. Reportajen Melda Fátima, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.